Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál kontinua kestiona kona-ba situasaun iha setór saúde no konsidera kolapsu. Deputadu bankada Fretilin José da Cruz rekoñese saúde mak direitu povu nian, ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL, katak Estadu iha devér atu defende no promove direitu ema hotu nian ba saúde. Maibé realidade hatudu, governu konstitusionál dasia viola direitu fundamentál povu nian atu hetan atendimentu saúde ne'ebé adekuadu tuir lei haruka. Tanba númeru ema mate kontinua aumenta, tanba falta ai-moruk no laiha asisténsia ne'ebé sufisiente hodi atende pasiente sira. Portantu, situasaun saúde kolapsu hahú kedas dezde formasaun nonu governu até ohin loron la iha mudansa. Ba saúde mak direitu fundamentál povu maubere nian ne'ebé konsagra iha Konstituisaun da Repúblika iha artigu 56, númeru 1, númeru 2, hateten Estadu iha devér atu defende no promove direitu ema hotu nian ba saúde. Asisténsia médika, sanitária, no tenke harii Servisu Nasionál Saúde Universál ba ema hotu-hotu. Tuir nia kbiit, gratuita ou la selu tuir lei haruka. Maibé realidade hatudu katak nonu governu kontinua viola direitu fundamentál sira-nian atu hetan atendimentu saúde ne'ebé adekuadu tuir lei haruka. Bankada Fretilin sente triste no preokupa tebes ba situasaun reál ne'ebé akontese ba ita-nia povu. Tanba iha probabilidade boot halo númeru ema mate sira bele akontese, bele aumenta. Espesialmente labarik bebé no ema ne'ebé vulneravel sira, tanba falta ai-moruk no la iha asisténsia ne'ebé sufisiente atu atende ba pasiente sira. Situasaun saúde ne'ebé kolapsu hahú kedas husi formasaun nonu governu até agora. Iha fatin hanesan, deputada Marquita Soares hatutan, daudaun ne'e ema hotu preokupa kona-ba atendimentu saúde ne'ebé sai piór. Maibé ministra Elia la halo asaun konkreta ruma hodi responde ba preokupasaun povu nian. Situasaun reál ne'ebé akontese iha Ospitál Nasionál no sentru saúde sira kontinua menus ai-moruk, kondisaun farmásia, inklui laboratóriu ne'ebé favorese hodi halo atendimentu ba pasiente sira, inklui bebé barak mak mate iha inan nia kabun. Ita iha Magna Casa ida-ne'e hodi ko'alia kona-ba preokupasaun nafatin kona-ba atendimentu saúde ne'ebé he took sai piór liután. Maibé señora estimada ministra la halo asaun konkreta ruma hodi responde netik ba preokupasaun povu nian. Situasaun reál ne'ebé akontese mak iha sentru saúde sira kuaze menus ai-moruk, kondisaun farmásia no mós laboratóriu ne'ebé la favorese hodi halo atendimentu ba pasiente sira. Ai-moruk kontinua menus iha sentru saúde hotu-hotu, inklui Ospitál Nasionál Guido Valadares mós. Iha semana kotuk iha. Nune'e mós deputadu Nurima Ribeiro Alkatiri reforsa kolapsu sistema saúde ne'ebé ohin loron asiste la'ós ho insidente de'it, maibé ne'e konsekuénsia husi mal administrasaun no falta vontade polítika, planeamentu no la iha vizaun estratéjiku husi governu ida-ne'e. Saúde nian iha Timor-Leste. No importante atu subliña ideia sentrál tolu. Primeiru, responsabilidade governu no xefe governu nian. Kolapsu sistema saúde ne'ebé ohin loron ita asiste la'ós koinsidénsia, maibé konsekuénsia husi má administrasaun no falta vontade polítika, falta planeamentu, no la iha vizaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, nonu governu tau seriedade ba servisu sira iha setór saúde nian, husi kedas Ospitál Nasionál no sentru saúde sira iha territóriu nasionál. Nia rekoñese, governu rejista faktu balun katak dezde investimentu iha setór saúde iha tinan barak nia laran, sei kontinua menus médiku, enfermeiru no parteira sira, maibé governu nafatin prepara rekursu umanu liuhusi médiku espesialista sira. Kontinua tau atensaun ba ekipamentu sira, kuandu ita iha rekursus umanus, médiku espesializadus, ka médiku jerais sira, enfermeiru, parteira sira, maibé ita sei la iha ekipamentu sira para sira atu operasionaliza ospitál ka sentru saúde sira, nafatin mós problema. Entaun, governu kontinua tau atensaun ba sosa ka halo akizisaun ba ekipamentu sira ne'ebé ke ita-nia médiku sira bele utiliza. Kuandu ita tau atensaun ba ne'e, governu mós tau atensaun ba iha liuhusi Fundu Infraestrutura, Ministériu Saúde ninian, aumenta espasu sira iha Ospitál Guido Valadares, hanesan saida mak em progresu hela. Obra ida ho cinco andares ongoing hela, i obra seluk mós ongoing nafatin atu aumenta infraestrutura bázika iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, tanba espasu sira ohin señór deputadu sira temi ne'e. espasu atuál ne'e la sufisiente, iha tempu balu ke númeru pasiente sira aumenta. Ne'e mós faktus, la'ós foin akontese agora. Kuandu ita seidauk bele alarga espasu ospitais nian. Entaun ne'e mak investimentu ne'ebé halo hela em progresu ne'e, atu aumenta espasu, aumenta andár, bele to'o 10, hanesan ha'u dehan dala hira ona katak andár bele 10, andár bele 20, mas médiku sira ita la prepara, hanesan de'it. Andár 10, mas la iha aparellu sira atu tau iha ne'ebá, hanesan de'it. Entaun, kuandu ita halo investimentu ne'e, la'ós ida de'it, haree ba infraestrutura, maibé haree mós ba rekursus umanus, fó kontinuasaun, fó prioridade ba bolsa estudu sira ba médiku sira bele eleva sira-nia kursu ba to'o nivel espesialidade, espesializadus. Portantu, ha'u rejista nafatin deklarasaun polítika hosi bankada Fretilin nian kona-ba atividades. No Vise-Ministru Adérito mós husu ba Parlamentu Nasionál atu konvida diretamente Ministra Saúde ho nia estrutura hodi mai halo justifikasaun klaru kona-ba situasaun iha setór saúde nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.